Primeiru-Ministru inaugura edifísiu Diresaun Munisipál Transporte no Komunikasaun Lautém. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi membru governu sira inaugura edifísiu Diresaun Munisipál Transporte no Komunikasaun iha Postu Administrativu Lospalos Vila, Munisípiu Lautém. Inaugurasaun ne'e hala'o iha ámbitu vizita ba Munisípiu Lautém, hodi partisipa atividade haree besik servisu munisipál husi rezultadu avaliasaun kondisaun mínima ne'ebé realiza iha Lospalos Vila. Ministru Transporte no Komunikasaun hatete, durante ne'e funsionáriu sira utiliza de'it edifísiu ki'ik hodi hala'o servisu, no ho edifísiu foun ne'e bele fasilita sira servisu di'ak liután. Antes ne'e, Diresaun Transporte e Comunicações Lautém nian, Prezidente fasilita hela fatin natoon ida para sira uza ba servisu. Maibé iha tinan 2024, hamutuk ho Ministru Estatál, ha'u husu ba Ministru Estatál, liuhusi programa dezenvolvimentu munisípiu nian, se bele karik ajuda edifísiu ida ba Diresaun Transporte no Komunikasaun iha Lautém. I realiza duni, tanba ne'e maka hakarak uza oportunidade ne'e hato'o ha'u-nia agradesimentu wa'in ba Ministru Estatál, Prezidente Autoridade Munisípiu Lautém, ho hotu-hotu ne'ebé fó apoiu, terras e propriedades, tanba fó rai ida-ne'e ba diresaun ida-ne'e para atu bele harii edifísiu ida-ne'e, para bele fó servisu di'ak liután ba ita-nia populasaun sira, liuliu sira ne'ebé iha kareta ou motór. Prezidente Autoridade Munisípiu Lautém agradese ba Governu Sentrál ne'ebé fó apoiu liuhusi orsamentu Programa Dezenvolvimentu Integradu Munisípiu hodi konstrui edifísiu ne'e. Nia konsidera edifísiu ne'e importante tebes atu bele fasilita funsionáriu sira bele servisu ho di'ak liután hodi fó atendimentu ba povu. Dala ida tan agradese ba nono governu nia apoiu tomak hodi ami bele konstrui edifísiu ida-ne'e ba utiliza futuru, i ami fiar katak utilizasaun sira-ne'e sei fó reseitas ida ne'ebé ke aas liután iha futuru oin mai ba munisípiu Lautém. Aleinde ne'e, Primeiru-Ministru mós inaugura balkaun úniku iha Munisípiu Lautém, no mós entrega kartaun billete identidade não limitadu ba ema ho defisiénsia. Iha balkaun úniku ne'e sei fasilita populasaun hodi trata dokumentu ofisiál sira, hanesan pasaporte, billete identidade, sertidaun, rejistu kriminál no dokumentu seluk. Benvinda Ximenes, GMN.